Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗт хакӗ канӑҫ памасть, клуб ҫурчӗ хупӑнать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев халӑхпа тӗл пулса ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗ. Ҫуракине вӑхӑтлӑ та лайӑх ирттернӗ хӗрӳ ӗҫҫи вӗҫленнӗ май чӑваш Акатуй кӗрлеттерет. Пирӗннисем каллех пӗрремӗш вырӑнта. Шупашкарти кӳлемӗшре шӑчӑпа сикекенсен Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ҫитес ултӑ ҫулта сывлӑх сыхлавӗнче курӑмлӑ улшӑнусем пулмалла. Ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗ 78 ҫулпа танлашмалла. 2030-мӗш ҫул тӗлне вара ҫак кӑтарту 80 ҫултан та иртмелле. Чӑваш Енре ҫын ӗмӗрне вӑрӑмлатассипе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр вӑтам кӑтарту 72 ҫулпа танлашнӑ. Сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗ Владимир Викторов паян правительство ҫуртӗнче халӑх сывлӑхне упрас енӗпе пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи тӗллевсене те палӑртрӗ. Халӑх сывлӑхне упрасси, пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси, ҫын ӗмӗрне вӑрӑмлатасси Сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Чӑваш Енре халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хӑнӑхтарас тӗллевпе чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Диспансеризаци ирттересси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Ҫапла майпа ҫулсерен ватти те, вӗтти те хӑй сывлӑхне тӗрӗслеттерет. Пӗлтӗр ҫеҫ сыватмӑшсенче 220 пин ҫынна йышӑннӑ. Пӗтӗмӗшле илсен халӑх сывлӑхне тӗрӗслесси йӗркеллӗ те кал-кал пулса пырать. Шел пулин те арҫынсем тӗрлӗ сӑлтава пула сыватмӑшсене кайма васкамаҫҫӗ. Хӑйсен сывлӑхне вӑхӑтра тӗрӗслемен ҫынсене пула тухтӑрсем вӑраха кайнӑ чирсене тупса палӑртаҫҫӗ. Кашни ҫын харпӑр хӑй сывлӑхӗшӗн яваплӑ. Ҫакна шута илсе халӑхпа ытларах ӗҫлемеллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Чылай районта ялсене тухса халӑх сывлӑхне вырӑнта тӗрӗслессине йӗркеленӗ. ФАПсене юсасси те вӑй илсе пырать. Хальлӗхе кашни тӑваттӑмӗш пункта ҫӗнетнӗ. Халӑха тӗрӗс апатланма вӗрентес ыйтӑва та айккине сирмеҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксене тӗрӗс апатланма хӑнӑхтармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Вӗсен сывлӑхӗпе кӑсӑкланнӑ май яшсемпе хӗрсене спортпа туслаштармаллине, ҫавӑн пекех сиенлӗ йӑласенчен пистермеллине аса илтерчӗ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов вара ҫын ӗмӗрне вӑрӑмлатассипе ӗҫлетпӗр пулсан халӑха сиплес мелсене те ҫӗнетме сӗнчӗ. Валерий Николаевич ҫамрӑксемпе, ҫавӑн пекех ватӑсемпе час-часах тӗл пулать. Хӑш-пӗр тухтӑрсем юлашки вӑхӑтра тимлӗ пулманни канӑҫ памасть вӗсене. Чунсӑрлӑхпа тӗл пулни чире сыватма мар, шала яма ҫеҫ пултарать, терӗ вӑл. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ ку енӗпе малашне ытларах ӗҫлеме шантарчӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Республикӑра усламҫӑсене пулӑшмалли центрсене уҫассине, Чӑваш Ен терроризма хирӗҫ ятпа иртекен журналистсен конкурсне ирттерессине ырларӗҫ. Халӑха газпа тивӗҫтерес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Ун хакӗ утӑ уйӑхӗнчен 3% ӳсмелле. Ҫапла майпа газ плитипе усӑ куракансен малашне пӗр ҫыншӑн уйӑхне 66 тенкӗ те 36 пус тӳлеме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Преобразование отрасли здравоохранения. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрне ҫирӗплетрӗ. Яваплӑ тивӗҫе Михаил Анисимова шанса панӑ. Ҫӗнӗ министр патшалӑх тытӑмӗнче 2016-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Унччен вара Михаил Анисимов вӗрентӳре нумай тӑрӑшнӑ. Шкулта ачасене математика тӗшмӗртме хӑнӑхтарнӑ, информатика предметне вӗрентнӗ. Ҫӗршыв чи ҫамрӑк патшалӑх уявӗсенчен пӗрне Раҫҫей кунне паллӑ турӗ. Ҫак кун республикӑри наци культура центрӗсемпе пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем республика тӳремӗнче туслӑх парадне пухӑнчӗҫ. Вырӑсӗ, узбекӗ, кӑркӑсӗ, чеченӗ, азербайджанӗ, Инди ҫынни. Чӑвашсен ҫӗрӗ ҫинче пурте килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫынни юрӑ-ташӑра ҫирӗплетрӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр уява 500 ытла ҫын пухӑнчӗ. Эпир паян шутсӑр хаваслӑ. Паянхи ҫак праҫнике шутласа кӑларнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр вӑл праҫникшӗн. Юрласа ташласа кӑна тӑрас килет. Пурне те савӑнатпӑр паянхи праҫник кунӗпеле. Якку ҫамрӑк ӗмӗрсем апатлана кайрӗҫ мейӗнче. Сиссе юлнӑччӗ пулсан, хуратӑмччӗ пуҫтарса. Раҫҫей халӑхӗсен туслӑх парачӗ Шупашкарта иккӗмӗш хут иртрӗ. Тӑватӑ ҫул каялла ӑна Киров облаҫӗнче пуҫарса янӑ. Пӗр колоннӑпа уява хутшӑнакансем Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса тухрӗҫ. Кунта вара пысӑк уяв концерчӗ кӗрлерӗ. Курма килнисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫак уяв пурне те пӗрлештернине, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннине кӑтартать. Малашне те кашни ҫын ҫӗршыв аталанӑвӗшӗн вӑй хума тӑрӑштӑр, палӑртрӗ вӑл. 14 ҫула ҫитнисене республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен паспорт пачӗ. уява ытлашши хӑнӑхман те халӑх, анчах та пирӗн студентсем тата преподавательсем юлашки вӑхӑтра ҫак мероприятисене йышлӑ хутшӑнма пуҫларӗҫ. Ҫакӑ кӑтартса парать те ӗнтӗ ҫак уяв пирӗн пурнӑҫа кӗрсе пырать. Пурне те уяв ячӗпе. Раҫҫей кунӗ ячӗпе чун-чӗререн пӗтӗм халӑха, Раҫҫей халӑхне ман саламлас килет. Кунта Раҫҫей ҫыннисем кӑна мар паян, пирӗн институтрах вӗренеҫҫӗ. Иорданинчен пур, Кувейтран пур, Пакистан, Судан, пӗтӗм халӑх. Тӗрлӗ институтра татах вӗсем нумай, пурте пуҫтарӑннӑ. Ҫак кун республикӑн кашни кӗтесӗнче Раҫҫее халалланӑ уроксемпе куравсем, кӑсӑклӑ вӑйӑсем, уяв концерчӗсем иртрӗҫ. Уявра савӑнма пӗтӗмпе 60 000 ытла ҫын килчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Ака ӗҫӗсене вӗҫлесе пынӑ май ҫӗр ӗҫченӗ выльӑх апачӗ хатӗрлессипе тимлет. Ҫанталӑк уяр кунсемпе питех савӑнтармасть, ҫавӑнпа хуҫалӑхсенче хаклӑ вӑхӑтӑн кашни саманчӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Тунтикун тӗлне районсенче 3 000 гектара яхӑн нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ӗҫе хальлӗхе Улатӑр, Куславкка, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне районӗсенче пуҫӑнман. 7 районта 4 000 тонна яхӑн сенаж хывнӑ. Сӑмах май, пӗлтӗрхи ҫак кунри кӑтарту 150 тоннӑпа ҫеҫ танлашнӑ. Ку енпе Шупашкар районӗ тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ешӗл апата 2 000 тонна ытла хатӗрленӗ. Вӑрнар, Комсомольски, Елчӗк районӗсенче 300 тонна яхӑн утӑ типӗтме ӗлкӗрнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрленӗ вӑхӑтрах ҫӗр ӗҫченӗ акнӑ-лартнӑ уйсене тирпейлет, тӗш-тырӑпа тымар ҫимӗҫе апатлантарать. Ҫанталӑка пула кӑҫал ҫурхи ӗҫсене каярах пуҫӑннине пӑхмасӑр ҫӗрулми йӑранӗсене кӑпкалатасси кал-кал пырать. Ку ӗҫе 3 000 яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 1000 гектар ытларах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Иртнӗ канмалли кунсенче нумай районта ӗҫпе юрӑ уявӗ иртрӗ. Ҫуракине пӗрремӗш вӗҫлекенсенчен пӗрисем вӑрнарсем те Акатуйра савӑнчӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑрнарсем Акатуя лайӑх кӑтартусемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 12 000 ытла гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫӗрулмие те пӗлтӗрхинчен нумайрах лартнӑ, 500 гектара яхӑн. Кукуруза акса палӑрнисӗр пуҫне кӑҫал районта сарӑ пӑрҫапа та ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫакна палӑртса хӑварса саламларӗ те республика Пуҫлӑхӗ вӑрнарсене. Вӑрнар хӗрӗсемпе каччисем ял хуҫалӑх ӗҫӗсене ҫанталӑк пӑртак сивӗрех пулсассӑн та вӑхӑтра пӗтерчӗҫ. Паянхи куна хирте ял хуҫалӑх культурисем лайӑх ешереҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем паянхи куна вӗсене имҫамсемпе усӑ курса сыхласа хӑварасшӑн. Шанса тӑратпӑр, кӑҫал вӑрнарсем пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ял хуҫалӑх культурисене ытларах туса илессе. Хатӗр-и ҫана тумашкӑн эсир? Тавтапуҫ. Акатуй уявӗ ячӗпе сире саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ сунатӑп. Ӗҫре малта пыракансем хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Янгорчино хуҫалӑхри водитель Юрий Леонидов Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫакӑнтах вӑй хуракан Надежда Сергеева республикӑн тава тивӗҫлӗ зоотехникӗ пулса тӑчӗ. Вӑрнарти выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен станци ертӳҫине Владимир Матвеева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тав ҫырӑвӗ лекрӗ. Вӑрнарсем Раҫҫейри чи лайӑх тракторист ку тӑрӑхра пулнипе те савӑнаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнипе Николай Тихонова Раҫҫей Президенчӗ хӑй саламланӑ. Ӑста тракторҫӑ кӑҫалхи акара та нумай тар тӑкнӑ. Акара 1000 гектар таран акнӑ. Уборка вӑхӑтӗнче пӗлтӗр ӗнтӗ 3000 тонна ҫапрӑм. Так малтанхи ҫулсенче 5000 тонна таран ҫапса курнӑ. Пӗлтӗр куккурус пулмарӗ те. Куккурус куккурус пулмарӗ те, ун чул ҫапи мар. Ҫӗр ӗҫченӗсемпе ҫеҫ мар, алӑстисемпе те мухтанма пултараҫҫӗ кунта. Мӗнле маҫтӑр кӑна килсе ҫитмен Акатуя. Хирти курӑкран кавир тӗртекенсенчен пуҫласа чӑваш тумӗллӗ пуканесене ачасене сӑрлама вӗрентекенсем таранах. Кунта пирӗн ачасем ӳкереҫҫӗ, ӳкерме вӗренеҫҫӗ чӑваш тумӗсем. Вӗсене питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та амӑшӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫак мастер-класс тума пирӗн Елена Николаевна, Елена Ивановна Шарипова пуҫласа янипе. Иртен пуҫласа каҫченех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ Вӑрнарта. Хупӑрласа килнӗ хура пӗлӗт те, шӑпӑр-шапӑр ҫӑвакан ҫумӑр та хӑратаймарӗ савӑнма килнӗ халӑха. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Акатуя яланах хаваслӑ та пуян тума тӑрӑшнӑ. Кӗркунне те пысӑк тухӑҫ пуҫтарса илсе ҫакнашкалах савӑк пуласса шаннӑ. Уява хутшӑнман ҫынсене вара ялта сивленӗ, турӑсене кӳрентересрен шикленнӗ. Акатуйӑн хӑш-пӗр мешехи манӑҫа та тухнӑ ӗнтӗ, анчах уява хаваслӑ та пӗр йышпа ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Канмалли кунсенче Патӑрьел районӗнче те Акатуй кӗрлерӗ. Кунта тутарсем те йышлӑ пурӑннӑран чӑваш Акатуйне тутарсен Сабантуйӗпе пӗрле ирттересси йӑлана кӗнӗ. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева Патӑрьел районӗнчи аслӑ уявра пулса курчӗ. Акатуй ӗлӗкренпех хӑйӗн илемӗпе палӑрса тӑнӑ. Ҫакна кӑҫалхи уяв та ҫирӗплетет. Ҫак вӑхӑтра салтака кайма ят тухнисене ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатаҫҫӗ. Салтакпа сывпуллашма, киле чӗрӗ-сывӑ таврӑнма, пиллеме пӗтӗм хурӑнташ-тӑванӗ ял-йыш пухӑннӑ. Ҫамрӑксем юрланӑ, ташланӑ. Каччӑ ҫара кайма юрӑхлӑ пулнӑран савӑннӑ. Патӑрьелсем ламран лама куҫакан йӑла-йӗркене ҫирӗппӗн пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Акатуйра кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Пӗрисем аваллӑха асра тытнине тӗпе хунӑ, теприсем вара паян пурӑнакан ал ӑстисемпе мӑнаҫланнине палӑртнӑ. Тараватлӑх тени вара пирӗн халӑхӑн ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пырать. Хальхинче те акӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Ӗҫлесе ывӑннӑ эпир халь. Халь канмалла, ҫӗр ҫинче ӗҫлеме юрамасть, ҫӗре кантармалла, вӑрлӑхсем шӑтса тухасса кӗтсе тӑмалла. Ҫавӑнпа эпир халь савӑнатпӑр. Ҫӗрпе туй тӑваҫ халь. Ҫавӑнпа та ӗҫпе юрӑ уявӗ вӑл. Да, ҫавӑнпа ӗҫпе юрӑ уявӗ ятлӑ. Эп 38-мӗш ҫул ҫакӑнта килеп. Кашни ҫулах Кӑҫалхи питӗ тӗлӗнмелле, питӗ илемлӗ. Эп тӗлӗнсе карӑм. Кашни ҫул ҫӗнӗлӗхсем. Ҫанталӑк хӑратмарӗ сире. Хӑратмарӗ, эпир плащсем илсе тухнӑ, хатӗр. Ку уяв пирӗн кашни ҫул пулса пырать. Йӗркене кӗнӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫакӑн пек илемлӗ уяв вӑл таврапа ыттисемпе танлаштарсассӑн ниҫта та ҫук кӑна пуль. Пирӗн Патӑрьел районӗ тем те пӗр илемлӗ япаласемпе пуян, ал ӗҫӗсемпе, юрӑ-ташӑпа, сӑмах ӑстипе. Ҫавӑнпа та ҫак уява ирттермесӗр нихӑш ҫул та пирӗн иртмеҫҫӗ. Уява кашни ҫул тухатпӑр. Эпир питӗ юрататпӑр уява. Кунта питӗ пирӗн этот, тутарсем те, чӑвашсем те, ну тӗрлӗ-тӗрлӗ нацинчен пур. Пурте эпир мирлӗ пурӑнатпӑр. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уява пысӑк хавхаланупа килнӗ. Ҫурхи культурӑсене палӑртнинчен ытларах акнӑ кунта. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов халӗ тӗп тӗллев пысӑк тухӑҫа пуҫтарса илесси терӗ. Ӗҫре палӑрнисене хисеплӗ ятсемпе, тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ӗҫлекен ҫынна, наверное, манмасть-и пирӗн. Тӑрӑшатпӑр ҫавӑнпа. Вот. Эпир ӗнтӗ Нӑрваш Шӑхалӗнче вот, чӑнах та ну, авалах пурӑнатпӑр. Вот. Ӗҫлетпӗр ҫӗрпе ӗҫлетпӗр. Вот. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче вот, пӗр колхоз, СХПК «Труд» колхоз усӑ курать, почти 2000 гектар ҫӗрпе усӑ курать. Вот. Унтан тесем этот тӗштырӑсем тӗштырлатаҫҫӗ. Вот. Халь ак юлашкинче выльӑхпа ӗҫлес тенипе ӗнтӗ нумай ҫулхи тырӑсене акасшӑн. Вот. Ну, нумай ҫул ӳсекен курӑксене. Выльӑхсем те пур Да, выльӑхсем пур, да. Вот. Вот, эпӗ туташа калама пултараймастӑм те наш. Унта икҫӗр пуҫла пирӗн халь ӗне сӑвакан ӗнесем. Вот ҫавсене халь ӗнесемпе ӗҫлесе сӗт сутса вот, тупӑш тӑвасшӑн. Акатуйра мӗн авалтанах каччӑсем тӗрлӗ вӑйӑ-ӑмӑртура хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Хальхинче те ҫамрӑксем аслашшӗ-асламӑшсем вылянӑ вӑйӑсене аса илчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара Акатуя ятарласа лаша чупӑвне курма килет. Тӗп парнешӗн, тихашӑн тупӑшас текенсем тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хӑнасенчен пӗрисем вӑй-халне тӗрӗслерӗҫ пулсан, теприсем вырӑнти халӑхӑн йӑли-йӗркипе паллашрӗҫ. Кашниех хӑйӗнпе пӗрле тӑван халӑхӑн культурин пӗр пайне илсе кайма пултарчӗ. Вӑхӑт иртсен те йӑла-йӗрке улшӑнман. Ача чухне ҫак уҫланкӑна шӑхлич туянассишӗнех килеттӗмӗр. Паян та ачалӑха аса илсе чунтан савӑнтӑм. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗнче тӑрӑшакансем тӗп хулара ҫеҫ мар, районсене тухса та халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатаҫҫӗ. Хальхинче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев Канаш тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Раиса Борисова Канаша Уҫырма ялӗнчен ҫитнӗ. Хуларан инҫех мар вырнаҫнӑ ялта 25 ҫул каяллах асфальт ҫул сарнӑ. Унтанпа юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ялта пурӑнакансемпе иртен-ҫӳрене паян ҫул юрӑхсӑра тухни тарӑхтарать. Питӗ пысӑк вӑрӑм ҫулах мар вӑл пирӗн, километр та 400 метр шутланать. Ҫав ҫула питӗ юсас тесе. Ыйтма килтӗм. Тӗлпулура мӗн терӗҫ-ха сире? Тӗлпулура питӗ кӑмӑллӑ йышӑнчӗҫ. Ӑнлантарса пачӗҫ, мӗнле майпа мӗнле тума пулать. Халь ӗнтӗ малалла ӗҫлетпӗр. Вӗсем кӑна ӗҫлеччӗр тесе тӑмастпӑр эпир. Халь майне тупса, майне пӗлсе, хамӑрӑн тӑрӑшса майӗпен пулмалла тесе шутлатпӑр. Красноармейски районӗнче пурӑнакан Юрий Никандров Шупашкарта йышӑну пӳлӗмне лекме май килмерӗ, ҫавӑнпа та Канаша ҫитрӗм тет. Энӗшкасси ялӗнчи хастара вырӑнти клуб ҫурчӗ хупӑнни пӑшӑрхантарать. Унта шкул музейӗ уҫсан аван пулӗччӗ, кун валли материалсем ҫителӗклӗ тет вӑл. Николай Николаев кун пирки вырӑнти ертӳлӗхпе калаҫма шантарчӗ. Вырӑскас Пикших ялӗнче тӗпленнисене вара сӗт хакӗ канӑҫ памасть. 11 тенке ҫитрӗ, тата та чакма пултарать. Малалла ун пек пулсан ӗне тытасси тӑкаклӑ пулса тухать, пӗлтерет чун ыратӑвне Алина Илларионова. Чӑнах та, сӗт хакӗ чакни паян республикӑн ытти районӗсенче пурӑнакансене те пӑшӑрхантарать. Ку ыйтӑва правительство ҫуртӗнче те ҫӗклеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Николай Николаев министрсен кабинетне ку ыйтупа тепӗр хут тухасса пӗлтерчӗ. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ патӗнче тӑхӑр ҫын йышӑнура пулчӗ. Кашниех хӑйне хумхантаракан ыйту хуравне е сӗнӳ-канаш илме пултарчӗ. Чӑвашӑн ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ иксӗлми. Вӑл е ку уява мӑн асаттесем еплерех ирттернине паян ватӑ ҫынсем ҫеҫ асра тытаҫҫӗ теме хӑнӑхнӑ чылайӑшӗ. Чӑвашсен авалтан пыракан йӑли-йӗркине тӗпчеме, ӑша хывма тӑрӑшакансем ҫамрӑксен йышӗнче те ҫук мар. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренсе тухакансем хальхинче ӗмӗрсем хушшинче пухнӑ пуянлӑха халӑх умне кӑларчӗҫ. Кукукисем чапар яри мама, кукукисем чапар яри мама. Кунта 1929 ҫултанпа музыка ӑстисене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗренсе тухакансен шучӗ тӑватӑ пинрен те иртнӗ. Вӗренӳ тапхӑрӗ иртнине сисмерӗмӗр те теҫҫӗ фольклор уйрӑмӗн тӑваттӑмӗш курсне пӗтерекен студентсем. Алӑ усса ларма чӑнах та вӑхӑчӗ пулман вӗсен. Чӑвашсен йӑли-йӗркине манӑҫа кӑларас мар тесе пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ пысӑк ӗҫсем туса ирттерет. Тарӑн шутласа илсессӗн йӑласене ялта ирттермеҫҫӗ. Йӑла-йӗркесен хӑш-пӗр саманчӗсем сыхланса юлнӑ. Вӑл та пулсан халӑх ӑсӗнче кӑна, асӗнче кӑна. Кӗнекесем ҫинче сыхланса юлнӑ. Ку йӑла-йӗркесене ниҫта та тумаҫҫӗ. Кӑҫал эпир пӗрремӗш хут илтӗмӗр ҫак сӗрен йӑла-йӗркене. Ӑна эпӗ хальччен хам та туса курман пӗрремӗш хут. Ытларах ӗнтӗ пирӗн ҫак госэкзаменсем вӗсем йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ юрӑсемпе тата хӑйсен йӑли-йӗркисемпе туса ирттеретпӗр ӗнтӗ эпир. Сӗрене чӑвашсем мӗн ӗлӗкрен ҫуркунне ирттернӗ. Вӑл чир-чӗрпе усал-тӗселе хӑваласа ямалли кун пулнӑ. Ҫамрӑксемпе ачасем килсерен ҫӳресе апат-ҫимӗҫ, кӗрпе пуҫтарнӑ, пилеш турачӗпе ҫапса усал-тӗселе хӑваласа янӑ. Сӗрен! Сӗрен! Пӗрке пусма ларман-и? Сӗрен! Сӗрен! Вака пусма ларман-и? Сӗрен! Сӗрен! Ура пусма ларман-и? Сӗрен! Сӗрен! Урасемпе кӑвакалӗсем пусма ларнӑ ӗнтӗ сӗрен ачисем. Апла пулсан пире пӗр пӳремеч, тӑхӑр ҫӑмарта тата виҫ пус укҫа парӑр! Ну, сӗрен йӑла-йӗрки тахҫан пӗчӗк чухне хамӑр пирӗн клуб пур. Аса килнӗ ӗнтӗ пӗчӗк чухне ҫав сӗрен йӑла-йӗркене лартнӑ пек астӑвап. И ҫавӑнпа хамӑн та лартас килнӗ ҫав йӑлана-йӗркене. Материал ӗнтӗ хамӑн юрӑсем и тата еще малтанхи выпускницӑсем ҫыртарнӑ юррисене еще илнӗ. Ҫапла ялти ватӑсенчен ыйтса пӗлсе кӗнекесенче ҫырнине вуласа йӑла-йӗркене вӗренсе тухакансем тӗплӗн тӗпчени хатӗрленни палӑрчӗ. Сӗренсӗр пуҫне вӑй ирттернине те, улах ларнине те кӑтартса пачӗҫ ҫамрӑксем. Сӑмах май, улах ларасси – пирӗн халӑхӑн мӗн ӗлӗкренех пыракан йӑли. Чӑвашсен паллӑ ӑсчахӗ Николай Ашмарин ҫапларах ҫырса кӑтартнӑ. Улах вӑл – ҫамрӑксем каҫхине лармана пухӑнни. Кӗркунне тата хӗлле каҫсем вӑрӑм чухне хӗрсем ӗҫлеме пӗр-пӗр мунчана пухӑнаҫҫӗ. Каярахпа унта каччӑсем юр-кӗвӗпе пырса ҫитеҫҫӗ. Пуҫланать вара вӑйӑ-кулӑ, шӳт. Ваттисене ҫырса илнӗ ҫак юрӑсене. Вот кашни районти кашни ача хӑйсен ялӗнчи ваттисене ҫырса илнӗ. Урӑх ялсене ҫӳренӗ тоже. Халь диплом илсессӗн хамӑр яла, хамӑр тӑван яла килсе ӗҫлесшӗн ҫак профессипех. Ҫак йӑла-йӗркесене те хамӑр ялта кӑтартса ҫамрӑксене вӗрентмелле пултӑр. Патшалӑх экзаменне курма тӑван-пӗтенӗсем те зал туллиех пуҫтарӑнчӗҫ. Алена Сергееван амӑшӗ акӑ Вӑрнар районӗнчен килсе ҫитнӗ. Пӗтӗм хавхаланупа килтӗмӗр, савӑнса, пӗтӗм хам хӗратсемпе веҫ пуринпе те веҫ куртӑмӑр. Концерчӗ питӗ лайӑх пулчӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Юлашкинчен ачасем веҫ макӑрчӗҫ. Веҫ пӑлхануллӑ самант. Вӗрентекенсене те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Тавтапуҫ вӗсене пирӗн ачасене вӗрентсе кӑларнӑшӑн, хӑйсен таланчӗсене пирӗн ачасене парнеленӗшӗн. Улаха пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем канни-савӑннисӗр пуҫне ал ӗҫӗ те тунӑ. Тантӑшӗсемпе канашланӑ, пӗр-пӗринчен вӗреннӗ. Паян вара ҫак йӑла-йӗркене чӗртсе тӑратни кашни ҫыннах, студент-и вӑл е шкул ачи-и, тӑван халӑха хисеплеме, унӑн сӑваплӑ йӗркипе мухтанма, мӑнаҫланма вӗрентет. Чӑвашсем каллех пӗрремӗш. Иртнӗ эрнере кӑна-ха Шупашкарта хӑвӑрт утакансен Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Ҫӗршывӑн спорт историйӗнче пӗрремӗш хут хӗрарӑмсем 50 ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Ҫак спорт тӗсӗнчи пӗрремӗш ҫитӗнӳ кӑтартаканӗ Етӗрне пики Клавдия Афанасьева пулчӗ. Канмалли кунсем чӑвашсене тепӗр тӗлӗнтермӗш парнелерӗҫ. Тӗп хулари кӳлемӗшре халиччен Раҫҫейре пулман шоу иртрӗ. Унта ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр ялкӑшнӑ тепӗр чӑваш ҫӑлтӑрӗ пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе республикӑн спорт министрӗ кӑмӑллӑ. Чӑвашсем санкци тесе лӑпланса лармаҫҫӗ. Ҫӗршывӗ пысӑк, ӑмӑртмалӑх спортсмен пур. Чӗрӗ тӗслӗх 26-ри чӑваш пики Анжелика Сидорова. Атӑл хӑви пек йӑрӑс-пӳллӗ чӑваш пикине Чехи, Швеци, Финлянди, Канада, Польша, Англи ҫӗрӗсем илӗртмен. Виҫӗ хут Европа чемпионӗ, тӗнче чемпионачӗн призерӗ ята тивӗҫнӗ Светлана Абрамова вӗренекенӗ ӑсталӑхне Мускавра туптать пулин те тӑван Шупашкарпа ҫыхӑну ҫухатмасть. Ахӑртнех, тӑван ҫӗршыв та ҫавӑнпах парӑмра юлмасть. Пилӗк кун маларах Осло хулинче 4 метр та 71 сантиметр ҫӳллӗше сикме пултарнӑ Анжеликӑн хальхинче 4 та 60-па ҫырлахма тӳр килчӗ. Куҫ ӳкесрен шикленнӗ ҫанталӑк ҫилпе ҫумӑр хӑваларӗ кӑна. Ҫавна пулах шоу тата та кӑсӑклӑрах, тупӑшу тата та хӗрӳрех пулчӗ. Арҫынсен уйрӑмах. 5 те 15-рен сикме пуҫланӑ яшсем 5 метр ҫурӑра чарӑнчӗҫ. Иван Просвирин, Антон Ивакин, Тимур Моргунов, Дмитрий Желябиншӑн ку ҫитӗнӳ. Вӗсенчен уҫӑ вырӑнта юнтармӑш ҫанталӑкпа тупӑшса ӑмӑртакан Раҫҫейре хальччен пулман. Эпир ҫакӑн пек ӑмӑрту Раҫҫейре пӗрремӗш хут ирттертӗмӗр. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче йӗркелеме ӑна уйрӑмах кӑмӑллӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен Шупашкар хули пирӗншӗн тӑван пулса тӑнӑ тахҫанах. Ҫӑмӑл атлетикӑпа кунта иртнӗ Раҫҫей чемпионачӗсенче вӑйлӑран вӑйлисене Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене суйланине пурте астӑватпӑр. Пин-пин чӗре пӗр юрӑ еккипе тапсан тӗнче илтмесӗрех юлмасть. Ҫак шанчӑк, ҫак ӗненӳ ҫӳлтен ҫӳле вӗҫме хистет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.